Widih, wah, lihat teman-teman, ada tumpukan benda-benda berlumpur. Wah, sangat parah berlumpur teman-teman. Widih, keren sekali mainannya. Sekarang kita kumpulkan dulu ya. Sini ada kencangnya. Wah, mainan apa ini? Widih, sangat parah berlumpur teman-teman. Wadidaw, kira-kira ini kendaraan apa ya? Wah, kotornya. Wih, ada yang panjang ini. Wow, mainan apa kira-kira ya? Kita kumpulkan dulu, nanti baru kita bersihkan teman-teman. Wow, sangat parah lumpurnya. Wih, kereta api sepertinya. Satu lagi teman-teman. Ini semua mainan sudah kita kumpulkan, ayo kita bersihkan. Nah, di sini ada air bersihnya teman-teman. Ayo kita bersihkan semua mainan ini. Let's go. Oke, sudah kita masukkan semuanya. Kita lihat satu persatu ya. Kita bersihkan dulu. Wah, yang ini lokomotif kereta api teman-teman. Hehe, mantap. Wah, yang ini benda apa ya? Lihat teman-teman, yang ini truk tangki. Mobil pembawa air. Widih, mantap. Nah, kalau yang ini bus tingkat. Wadidaw, keren sih. Teman-teman, kita bersihkan lagi ya. Wah, ada seekor dinosaurus. Gokil sih. Ya, yang ini bus Telolet teman-teman. Wow, amazing. Lihat, ini hampir bersih ya. Kita ambil. Wow, Dino, ini kereta cepat teman-teman. Ini kira-kira benda apa? Wow, rupanya ini kereta Thomas. Widih, mantul. Wah, sangat parah kumpulnya. Lihat teman-teman, ini truk gandeng. Keren. Wah, ada lagi nih. Mobil balap teman-teman. Hehe, gokil. Wah, banyak sekali mainannya. Lihat teman-teman, yang ini mobil pemadam kebakaran. Gokil sih. Wah, ada lagi nih. Ini mobil tangki teman-teman. Mantap. Wow, ada tank baja. Keren. Lihat teman-teman, ini mainan karakter Green Hull. Wih, rasa hijau teman-teman. Wah, ada juga seekor kelinci. Hai, Leti. Wih, lucu sekali ya. Oke teman-teman, kita raba-raba lagi kira-kira ada apa di dalam air ini. Nah, ini perisai harimau. Wah, keren. Ada lagi pastinya ya. Nah, ini mobil Ford teman-teman. Kuda pengangkat barang ya. Ayo kita lihat lagi. Wah, ada ban sepeda juga nih.
Keren. Kita lihat lagi teman-teman. Nah, yang ini main tembak-tembakan. Ini namanya tembakan M16. Oke teman-teman, kita lihat lagi. Wah, kayaknya sudah habis ya. Teman-teman, semua mainannya sudah dapat sih. Sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye-bye.